Tuni hin lunghempi umtah, Songphel langa i sopi ho mi ni eina mollimsan nau chungchanga lunghempina vetsahna in, hiche lai K. Salemphai vangkho a jong lunghem vetsahnan candle lighting ana kibol in ahi. Tuni hin hiche tobang na kitong ho hi ivet na hile, i nampi nuisatna le musitna sangtah akilang tan, hijeh chun ibol thei la umpon, ikithukhom uva ipankhom diu deisah jal in, hitobang hi amun amun a na hung kitong in, hung kibol in, hijeh chun tuni hin i nampin hiche tobang kin kibol hi eihetpi u hen lang, lunghem ho i lunghempi nau bana i nampi kitun diu lamkai hon eihung geldoh peh leu ti hi kinep umna le ataonau, ahin suhlat nauva, tuni hiche hi hung kibol ahin, hijeh chun i nampiu kipumkhatna nikho hung soh thei dingin, nampi khahdohna le hiche lunghem vetsahna in insung mite jong lungmon lhamonna Pathen in pe tahen. 2024 Ukhrul Mulam thilsoh hi nam mipi lunghem nikho ahi toh lhonin, K. Salemphai vangkho miten jong lunghempina vetsahna in, insung mite lhamonna ding, chuteng le nampi lunghem nikho hi hetna in keihon jong hitobang kin hi kanei uvin ahi. Hijeh chun tuhin lunghemte insung kipana ding le lunghemte insung lungmonna dingin houbung head deacon pa in taona khat in manpi uvin tin, phat achaina jong ana hitante. Chomcha thipchet in um utin, minute khat ham khat thipchet in um utin, chuteng le head deacon pan taona in man ding ahi. Keiho jouse eingailu uva kakondoh nau, kalelhun kit ding uva na um jing ka Pau thengtah Pathen. Pakai, tuni nikho kiti hi Kuki nam mite dinga kalunghem nau, kapuldou nau nikho hung lhung kit tan Pathen. Tuni hin kachung thu sei diu jong aumpon, kachung thu tan ding jong kanei pouvin hiche leiset a hin. Amavang Pakai Pathen, nangma Pathen a kanei khah jeh uvin kakipah uvin nangma kahin thangvah uvin ahi. Anau hi, nikho khat le kipana nangman neile khu tauvin tin kahung tauvin ahi. Pakai, tujan in phat chomcha athi ho geldohna le jana pon ana ngailutna vetsahna kabol ho hi athon hilou a ga neitah neisodoh diuvin hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahung tauve. Amen.